Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam liutammima makarimal akhlaq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil Mustafa, sayyidil Arabi wal Ajam, wa ala alihi wa sahbihi ulumi wal hikam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Para hadirin sidang pengunjung dakwah yang Allah muliakan, ubé-bé na jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, Allahu Rabbul Ghafur, Allahu Dzul Jalali wal Ikram, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam yang sangat mulia nyoe, malam yang penuh dengan keberkahan, malam yang penuh dengan kemuliaan, Allah mantong neucurahkan kepada geutanyoe berbagai macam nikmat, serta Allah pula mantong neucurahkan kepada geutanyoe berbagai macam rahmat. Yang namun ureuëng syiek lôn ban bandum, di antara sekian banyaknya nikmat Allah, na dua boh nikmat yang dapat membahagiakan udeb geutanyoe dunia dan akhirat. Pula dua boh nikmat tersebut yang dapat menyelamatkan geutanyoe di ketika nyawöng berpisah dengan badan. Pula dua boh nikmat nyan yang dapat menyelamatkan geutanyoe di ketika jasad berada di alam barzakh, serta akan menjadi modal bagi geutanyoe untuk menjadi ahli syurganya Allah, yakni iman dan Islam. Maka oleh karenanya, para hadirin ureuëng syiek lôn ban bandum, mari oleh geutanyoe bersama, tiep watée, tiep kutika, setiap saat, tameugadée bak Allah, uroe dan malam, udeb maté, Allah peuudeb, Allah peumaté, di dalam keadaan beriman kepada Allah. Kemudian dilikot daripada nikmat iman dan Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyoe mantong neubri kepada geutanyoe berupa nikmat kesempatan. Alhamdulillah, dengan na kesempatan udeb yang mantong neubri oleh Allah kepada geutanyoe, malam nyoe geutanyoe mantong bertatap muka dengan sanak saudara, penuh dengan canda dan tawa. Pula oleh Allah mantong neubri kepada geutanyoe berupa nikmat kesehatan serta nikmat kekuatan. Alhamdulillah mak, dengan na sehat dan kekuatan yang mantong neujok oleh Allah kepada geutanyoe, oleh geutanyoe bersama, nibak malam yang sangat mulia nyoe, ka tatinggalkan istana yang begitu indah, sama-sama taayun gaki, tagrak langkah, tameuduek-duek di halaman tempat yang sangat mulia nyoe. Hana laén maksud dan tujuan, yang pertama sekali hanya semata-mata tamita ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan yang kedua, sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet oleh Allah, serta sama-sama tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk oleh Allah, yakni Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian seulaweuet mengiring dengan saleuem, saban sari-sari saban geutanyoe meulakée serta geutanyoe meugadée nibak Allah. Selalu Allah curahkan lam leumong Baginda Nabi Muhammad. Beliau rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, pula yang selalu menjadi suri tauladan, panutan yang baik bagi geutanyoe umat. Salah ma'asalam pula senantiasa Allah limpahkan kepada al dan sahabat, seiring bahu seayun langkah, di dalam neubantu Baginda Rasulullah dalam memperjuangkan agama Allah. Kemudian doa dan keampunan sabe-sabe uroe dan malam geuneumulakée serta geuneumeugadée nibak Allah. Selalu Allah curahkan kepada para alim ulama, ulama awai, ulama akhi, dan kepada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe dua teuk untuk menjadi lampu dan pelita bagi geutanyoe umat. Salam takzim pertama sekali kepada yang mulia dan yang terhormat Abi selaku pimpinan Pondok Pendidikan Islam Darul Hikmah Al-Kasyaf. Tameulakée bak Allah, beliau dan keluarga beusabe-sabe diberi kesehatan oleh Allah, juga beusabe-sabe diberi kemampuan oleh Allah untuk beuék keuh neupeubleuet mata hati aneuëk geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda, pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para hadirin, ureuëng syiek lôn ban bandum nyang lôn tuan muliakan, juga yang mulia dan yang terhormat khususnya kepada tamu Allah, yakni aneuëk miet nyang neugaséh oleh Baginda Rasulullah, aneuëk yatim. Mi, kabéh bagi hadiah, kabéh geujak woe. Tiep meunan jih peukateun ureuëng Aceh ku. Peukateun ureuëng Aceh, hai ureuëng Aceh, ka hinoe ku hideh bak lôn ideh. Meunyoe hideh bak lôn, sama ngon ureuëng inoe cit. Nyan lheueh geucok juara aneuëk geuwoe ju. Ladôm meunyoe hana meurumpok juara, aneuëk geupuwoe trok rumoh lam kulah geuculok. Sang balohi nyang woe bagah-bagah woe sang, tapi hana peue jeuet woe ku. Hana peue jeuet woe, na idin bak lôn. Teutoh dang ka geutelepon, rayeuk jih, rayeuk ureuëng dakwah jih, ureuëng dakwah nyoe. Rayeuk ureuëng dakwah jih ngon ureuëng dakwah nyoe, meunyoe ureuëng dakwah jih lahé generasi tu. Keupeue neukhém? Hah? Jadi bacut mi, na deuh lé lôn tuan? Na deuh, na hi penasaran? Watée neukalon gamba jih neueu keunoe kiban, kiban hi. Laén, soe brat ganteng? Ganteng bak foto. Ah, meunyoe ganteng bak foto, maka jih tanyoe bék teupeungaroh mak. Uroe nyoe, nyoe akhé zameun, zameun modern ku. Watée zameun maken modern, maken canggih, serba canggih jinoe. Watée takalon ureuëng foto-foto nyang aneh keu nyan, nyang tumbon-tumbon foto manyang. Até tatanyong pakon manyang foto, nak hi pijuet. Nyang jadi peurtanyaan keu nyan, nyang pijuet-pijuet ho rot geufoto. Rakyup itu bék. Nyang keu nyan nyang jeuet penasaran lôn. Jadi mak nyoe sang bak teuhi nyoe ilôn ka malée lôn bacut mi. Na teukan malée? Ilôn geuhôi dari Aceh Timu. Padahai kon. Nyoe lôn peugah lagée na aju. Adak ki ka lôn kli aju. Nama lôn tuan Teungku Hajar Aswad, mungkin meunyoe ureuëng agam ka kayée meurumpok kamoe uroe Jumat. Ureuëng droe pajan meurumpok teuma, hantom neujak Jumat. Nama lôn tuan Teungku Hajar Aswad, meunyoe taboh arti makna hajar aneuëk batée. Meunyoe teukeudi eunteuk na bahasa dak hi-hi gasa-gasa bacut, na anggab aju nyang dong malam nyoe aneuëk batée. Nyang keudua aswad, makna aswad itam sesuai ngon ureuëng. Tapi hadak itam, itam boh salak, maken itam kok jai ureuëng. Ilôn hana lôn peugah. Bék lé watée takheun Hajar Aswad ho teubayang ulée nilée. Ua, na hawa neujak u Arab? Peubuet. Jak com batée Hajar As, ka lheueh neujak. Pakon galom? Hana péng. Malam nyoe lôn peurunoe saboh cara paleng ringan, paleng mudah neutem peubuet. Teupocong neuh. Meunyoe neutem neuwoe rumoh, neucok péng 50 ribée sapo, dang-dang neujak u Arab neujak com batée Hajar Aswad, neucok péng 50 ribée sapo, neumé keunoe neujok keu lôn. Pakon ka neukhém? Keempat, nama lôn tuan Teungku Hajar Aswad, Gampông Asaimi, Simpang Jaya, Kecamatan Juli, Kabupaten Bireuen. Jadi bunoe mungkin salah meutuléh. Ha, kadang adapun salah geubaca. Ha, sabab meunoe meunyoe tabalek-balek na gampông, teungoh-teungoh soe taeu musibah kadang. Kadang musibah tapajalan hai tong lé di ureuëng. Jadi nama lôn tuan Teungku Hajar Aswad bin Teungku Ibrahim, nan ayah lôn tuan. Jadi, gampông asai Simpang Jaya, Kecamatan Juli, Kabupaten Bireuen. Lôn tuan awai meujak beuet hideh bak dayah almarhum Abu Kasim TB, Allahummaghfir lahu, dasar dayah Darul Istiqamah. Jadi, kamoe malam nyoe sama-sama itam. Hai meunoe nyang dakwah itam po teumpat. Ai, sama-sama pokok jih. Tapi meunoe kali kamoe adak-adak itam jeuet keu buet ku. Keupeue mangganteng gaya kai Fir'aun ku. Ladôm na lé meulintée keunan, meulintée tanyoe putéh lagée Abu Lahab ku. Maka jih meunyoe kheun awak nyoe meunoe ku, meunyoe kheun awak nyoe bacut ilée. Lebih baik keupeue teuputéh tapi menyeramkan bagaikan kain kafan. Keu ija kafan na yo neuh. Ya, kadang keupeue teuputéh. Lebih baik itam tapi memancarkan cahaya bagaikan Ka'bah. Sih, kalon ke? Keempat, mak, alhamdulillah. Mak, ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Jadi, geutanyoe malam nyoe tapeugét acara memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah. Sehingga mak meutuwah, tiep thon Allah Taala mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Dumpat geutanyoe peugét khanduri maulud bak masjid, peugét khanduri maulud bak meulasah, peugét khanduri maulud bak dayah, maulud TPA, maulud SD, maulud bak TK maulud. Bandum tapeugét khanduri maulud. Pakon peugét khanduri maulud? Karena cinta terhadap Baginda Rasulullah. Jadi, tujuan yang pertama daripada geutanyoe peugét khanduri maulid untuk mewujudkan rasa syukur kepada Allah. Di ateueh peue geuniwujudkan rasa syukur? Di ateueh nikmat nyang ka neupeulahé di Allah di ateueh rhueng donya nyang fana nyoe, itulah nikmat lahirnya Baginda Nabi Muhammad. Maka lahé Nabi Muhammad keunoe u donya merupakan nikmat nyang paleng rayeuk, sebagaimana Allah sendiri abadikan di dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus akan engkau, wahai Muhammad, kata Allah, illa rahmatan lil alamin, terkecuali menjadi rahmat ban sigom. Rupanya lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng donya nyang fana nyoe merupakan nikmat nyang paleng rayeuk. Pakon tapeugah lahé Nabi nikmat nyang paleng rayeuk, mak meutuwah? Karena ubena lat batat kayée batée bandum-bandum makhluk Allah. Makhluk Allah nyang na i langét, makhluk Allah nyang na i laôt, makhluk Allah nyang na i darat, makhluk Allah nyang na di alam semesta. Nyan asal mulanya bak nur Baginda Nabi Muhammad mi. Sehingga watée tabaca lam kitab, manakala Allah Taala nak peujeuet nur Baginda Rasulullah, Allah Taala neupeujeuet sibak bak kayée nyang neuboh nan deungon syajaratul muttaqin. Kemudian neucoklah nur Baginda Nabi Muhammad di Allah, neupeuduek teuk di cong bak kayée nyan. Padum na treb, Teungku? Bacut kureueng-kureueng leubeh 70 ribée thon nur Baginda Nabi Muhammad di cong bak kayée tersebut, sambilan neubaca tasbih kepada Allah. Sehingga Allah neupeugét lah saboh ceureumen, mi meutuwah. Meunyoe bahasa geutanyoe geuboh nan deungon ceureumen hayak, ceureumen malée. Kemudian Allah neukheun bak nur Baginda Nabi Muhammad, "Wahai nur, nyoe pat ceureumen ka lheueh lôn peujeuet beudôh di gata jak kalon rupa gata." Bak watée nyan beudôh lah nur Baginda Rasulullah, mak meutuwah, neujak bak ceureumen neukalon teuk droe lagak that-that. Di keutika nur Nabi Muhammad mi neukalon droe lagak that-that neupeujeuet di Allah, tuboh nyang begitu sempurna Allah jadikan, sehingga nur Nabi Muhammad meurasa malée keu Allah kareuna lagak that-that. Beda ngon geutanyoe, Teungku. Geutanyoe watée takalon droe bak kaca taneuk jak pesta, ban ta, "Ya Allah, boh idong mancong keudeh." Nyan tagusuk-gusuk bak idong. Teungoh-teungoh tagusuk-gusuk bak idong, teuingat teuh keu boh idong ureuëng likot moh. Meunyoe boh idong kak nu peureuséh lagée silai tangieng. Rupanya teungoh takalon-kalon boh idong geutanyoe kana mancong that-that, tuwoe ta-eu bak ôn punyueng. Sigoe-goe ban taploh jilbab, "Ya Allah, ôn punyueng ka u BBJA." Iladôm laén lam gaya tu. Watée keuneuk jak pesta nyang ka siap, ka siap dang bak kaca lheueh droe watée kalon, "Ya Allah, mata sayu keudeh." Teuingat keu mata Kak Susi likot. Meunyoe mata Kak Susi likot, ubé-bé senter dua baterai. Teungoh bak geukalon-kalon mata sayu, ka tuwoe kalon bak bibi, paih geukhém sigoe, ban geu-eu bibi ka ubé-bé ember. Sehingga itanyoe di ketika sesuatu nyang lagak neubri di Allah merasa sombong. Beda ngon nur baginda Nabi Muhammad. Nur Nabi watée neukalon droeneuh lagak that-that neupeujeuet di Allah, tuboh nyang begitu sempurna Allah jadikan, bak watée nyan kheueh nur Nabi Muhammad merasa malée keu Allah. Bak watée nur Nabi Muhammad merasa malée keu Allah, diteubietlah ié reuôh bak nur baginda Rasulullah. Dari ié reuôh nyang pertama Allah neupeujeuet roh Saidina Abu Bakar. Dari ié reuôh nyang keudua Allah neupeujeuet roh Saidina Umar. Dari ié reuôh nyang keulhée Allah neupeujeuet roh Saidina Utsman. Dari ié reuôh nyang keupeuet Allah neupeujeuet roh Saidina Ali. Dari ié reuôh nyang keulimong Allah neupeujeuet sesuatu nyang mangat bée. Dari ié reuôh nyang keunam Allah neupeujeuet breuh nyang geutanyoe pajoh uroe nyoe seulaku makanan pokok. Rupanya mak meutuwah, breuh ataupun padé nyang geutanyoe pajoh seulaku makanan pokok nyan neupeujeuet di Allah bahagian daripada ié reuôh nur Nabi Muhammad. Maka jih mi, watée tagun bu ataupun lheueh pajoh bu, beuna meuseulaweuet, na tabaca seulaweuet. Pajan? Au beutôi. Meu ureuëng baca hantom, ureuëng meudeungoe. Ureuëng peugah hana baca. Mi, ijih baca seulaweuet mi, mak ilôn na peurunoe pun ileumé di gurée lôn jameun i dayah. Ilôn watée i dayah mi tagun-tagun bu gurée. Geukheun di gurée lôn, aneuk meutuwah keunoe, nyan watée tacok breuh taboh lam kosmos baca seulaweuet. Pakon lôn tanyong ilôn pakon baca seulaweuet? Karena breuh nyan geupeujeuet di Allah dari nur Nabi Muhammad. Nyang keudua, supaya bu nyang tapajoh nyan nak geubi keubeurkatan di Allah. Bagi baca seulaweuet mak meutuwah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Hana payah rayeuk-rayeuk. Bék itanyoe eunteuk limong lhée goe tagun bu ka. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Na tabaca seulaweuet lé? Pajan? Lheueh seumayang. Bak beuet. Tamah gelong cit. Jinoe bék lé mi, sira-sira jak bak pesta gob, sira cang bawang bék lé mupat. Itanyoe biasa ka jeuet keu tabiat mak daerah lôn, lôn kalon. Nyan itanyoe asa ka trok bak pesta gob, nyan sira duek nyan. Hai. Bagah. Keunau, keunau. Nyoe tem lhée mantong, bah. Lhée geusai geupeugah, hana geuteupeue na malaikat lom. Hai, pakon teupeue ka. Geutan gawat keujadian. Bak geutarek phon, putra gawat. Kop gura aju. Iroe ka lheueh kuyak kalon asoe kama. Trok bak asoe kama gob yak kalon. Na budok akai tu. Tapi insya Allah, insya Allah meunyoe hinoe, hana ngu, pak si hideh, hideh sama ngon hinoe. Aci neukalon mi meutuwah, itanyoe asai ka jak pesta gob nyan ka lulikot teungku, lam kama ilée jak jingeuk. Peratah atom. Nyan trok likot kana beurita keunoe. Geuthat gawat keujadian meunoe. Peue keujadian? Teumpat éh atom. Mari plastik. Kaso boh tok nyan dibilang. Nyan tanyoe teungku. Hana laén lam modal peukateun Abu Meutuah, laén lam peukateun teungku. Nyan meuseu istilah meuseu trok linto, meuseu nyang kawén hinoe dara barô. Trok linto meuseu dari Juli hideh. Nyan tanyoe ureuëng gampông watée ka trok linto gob ka nukeue tadong. Ban taeu linto, ya Allah, linto tumbot boneng ôk keuribo lom. Nyan tahôi ngon, bagah, bagah, bagah. Bah ijak ngon baju, ya Allah. Tak gawat sayang taeu i Desi. I Desi tari keudeh. Watée taeu linto ka lagée moto meu-ue. Nyan tanyoe pun. Nyang meulintée, meulintée gob, linto, linto gob, nyang kepo pakon tanyoe. Kan nyoe kan? Nyoe teungku, insya Allah teungku, hinoe meunan sama teungku. Nyan sira-sira cang bawang nyang kabeh. Singoh mi meutuwah, balek praktek bék lé nyan, bék lé mupat. Kan bék lé. Na diteukon mangat mupat deh. Ka jameun ka lupat, han tupat mangat. Ka bék lé. Ka jameun ka neumupat, neutupat mangat, pakon mangat mupat. Tamupat adak labeuk beujeuet. Tah mupat labeuk sira pula padé tanyoe kalon ku. Nyan sira pula padé, nyang kheun bak ngon kiban ka, nyan cukéh ngon telepon. Ai. Puh, hana kuteupeue bah hana peugah. Geuthat gawat barô. Putra, Kak Ni. Pakon Kak Ni rhot lam glung? Pakon ék rhot lam glung? Bak geujak bak mulod. Man pakon ék rhot lam glung mah? Geucok bu mulod hana geulakée idin, geuék rot pageue rhot lam glung. Nyan tanyoe teungku. Singoh bék lé meunan mak meutuwah, bék lé nyang lam blang, bék lé nyan. Pakon mangat mupat mak meutuwah rupanya meunoe teungku. Pakon mangat mupat? Bak saboh siuroe Nabiullah Isa geujak bak jalan. Di teungoh-teungoh Nabiullah Isa geujak bak jalan, rupanya meurumpok deungon Iblih. Meurumpok ngon Iblih. Geutanyong di Nabiullah Isa bak Iblih, "Iblih, ho taneuk jak?" Iseuôt di Iblih Isa, "Lôn jak wét-wét." Neukalon di Nabiullah Isa bak jaroe blah uneuen Iblih na ié unoe. Bak jaroe blah wie Iblih na anok. Geutanyong di Nabiullah Isa bak Iblih, "Iblih, keupeue teuh ié unoe nyan?" Iseuôt di Iblih Isa, "Ié unoe nyang na bak jaroe lôn nyoe Isa, lôn labo bak babah ureuëng kuat mupat, sebagaimana lezatnya rasa ié madu Isa, meunan kheueh umat Muhammad mangat that-that bak dimupat tuwoe keu desya, tuwoe keu Allah." Rupa-rupanya mak sekalian, ayah-ayah lôn ban bandum, pakon mangat bak mupat, rupa-rupanya bak babah geutanyoe ka dilabo madu dé ié. Maka jih teukeudi singoh beungoh na ngon geutanyoe kuat mupat ayah lam keudè kupi kadang. Itanyoe ureuëng inong i rumoh meunan nyang keujeuet teuga kai labo. Nyan tiep bak khauri keunan nyan, teuka geumupat nyang keujeuet teuga kai labo sagoe nyan. Oh watée takheun teuga kai labo hana phom ngon silop Swallow bak babah. Cop silop Swallow péh, pam péh. Keupeue ka péh lôn? Ilôn kon kupéh droeneuh, kupéh Iblih kai labo madu bak babah droeneuh. Ka jeuet nunggu. Nyang keudua, neutanyong di Nabiullah Isa, "Iblih, anoe nyan keupeue?" Iseuôt di Iblih Isa, "Anoe nyang na bak jaroe blah wie nyoe Isa, lôn rahôb bak muka aneuëk yatim." Pakon ka rahôb bak muka aneuëk yatim Isa? Supaya akhé masa singoh, akhé zameun singoh, umat Muhammad bék na lé rasa gaséh sayang teuhadab aneuëk yatim. Kira-kira mak uroe nyoe tanyoe mi, na sayang neukeu aneuëk yatim? Beutôi. Bit. Adak ureuëng peugah sama teungku. Meunyoe tatanyong na sayang keu aneuëk yatim, kobra sayang teungku. Iladôm watée takalon geutanyoe mak meutuwah bak beungoh uroe raya. Nyoe watée beungoh uroe raya ureuëng inong jak u masjid pakai leukom geuh seumayang uroe raya. Ureuëng agam pih sama-sama watée trok u masjid na ureuëng ceurita masalah aneuëk yatim nyang klik mandum teungku. Ya agam-agam klik keumong aneuk mata, ya inong-inong klik keumong aboh idong. Itanyong deungon pakon geuklik. Weueh that-that ku. Idola. Pakon idola. Uroe mak meugang meuninggai. Ikubah aneuk idua boh. Sithon iteungoh saboh, 2 thon iteungoh saboh. Nyan lah seumeujid ku. Begitu ka seuleusai seumayang uroe raya, meurumpok ngon aneuk idola hana meusapeue pih. Nyan ku. Meurumpok ngon aneuk idola hana meusapeue pih. Jangankan tajok péng sibée, meutagusuk bak ulée hana tu. Peugah sagai sayang keu aneuk yatim. Ilikot moh aneuk yatim, sampéng rumoh aneuk yatim, lam gampông aneuk yatim, tapi uroe nyoe aneuk yatim udeb deuk-deuk troe. Ya, teungku. Sabab kana bahasa uroe nyoe, aneuk yatim uroe nyoe ka kaya. Ha, kaya aneuk yatim nyan rahmat keu jih. Tanyoe ureuëng gampông bék tapeuklo-klo droe teuhadab aneuk yatim. Tapi insya Allah, ngu, insya Allah, meunyoe gampông nyoe, insya Allah, insya Allah, bandum tuwoe keu aneuk yatim. Hana. Watée neupajoh bu ngon lakoe, na tom teuingat keu aneuk yatim. Nyang keu nyang beda tanyong. Hai meunyoe teuingat bandum, teuingat gua dak meulông nyang peugah sama ku. Teuingat sayang, maka taroi mata ku. Nyan ku. Padahai mak meutuwah, tapeuseunang até aneuk yatim mak hana meucéh tiep-tiep thon sigoe mi meutuwah. Sigoe-goe tatagu lé kuah bacut-bacut tajok keu aneuk yatim mak. Sigoe-goe na lé mudah péng 2000 tajok keu aneuk yatim mi meutuwah. Mi, bila tanyoe tatem papah aneuk yatim mak meutuwah, seunang até aneuk yatim, Allah Taala neupeumaté geutanyoe dalam keuadaan husnul khatimah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub mak, Imam Al-Ghazali neuceuritakan teuntang sidroe peumuda nyang na di kota Basrah. Bak saboh siuroe, di kota Basrah na sidroe aneuk muda nyang udeb dalam keuadaan mabök. 24 jeuem mabök, uroe malam mabök mi. Sehingga di aneuk muda nyang mabök nyoe, sigoe minggu lheueh mabök bak saboh siuroe sakét dih. Hana treb lheueh sakét, aneuk muda meutuwah nyan meulinggai. Di keutika peumuda nyang na di kota Basrah nyoe meulinggai, hana ureuëng nyang tem seumanoe jeunazah. Susahlah peurumoh gobnyan. Teuingat peurumoh, "Ya Allah, hana soe seumanoe jeunazah lakoe lôn." Beudôhlah peurumoh ureuëng agam nyoe mak meutuwah jak sewa ureuëng gampông laén untuk seumanoe jeunazah lakoe gobnyan. Beugitu beudôhlah ureuëng gampông laén, teungku imum gampông laén jak seumanoe jeunazah teuseubut. Beugitu lheueh seumanoe peukafan, ka hana soe seumayang. Susah geulam, "Ya Allah, lheueh hana ureuëng seumanoe, ya Allah. Lôn payah lôn jak sewa ureuëng gampông laén dudoe, hana ureuëng seumayang lom, ya Allah." Teungoh-teungoh ureuëng gelisah mak meutuwah hana soe seumayang jeunazah lakoe neuh, tiba-tiba troklah sidroe ureuëng tuha hana pat teuka. Trok sidroe ureuëng tuha hana pat teuka neujak teuk bak jeunazah nyang aneuk muda nyang ka meulinggai nyan neujak seumayang. Sehingga ureuëng gampông nyang na di kota Basrah beutanya-tanya, pat teuka ureuëng agam tuha nyan. Beudôh ureuëng agam tuha seumayang, ureuëng peunduduek nyang na kota Basrah juga mak ikot-ikot seumayang beusama-sama. Beugitu ka seuleusai seumayang jeunazah, neutanyong di salah sidroe peunduduek kota Basrah, "Abu, droeneuh pat teuka?" Geuseuôt lé ureuëng tuha nyan, "Wahai peunduduek kota Basrah, lôn teuka di gampông pulan." "Wahai Abu, pakon droeneuh neujak seumayang jeunazah peumuda nyoe, padahai peumuda nyoe sidroe ureuëng mabök?" Geuseuôt lé ureuëng tuha nyan, "Wahai peunduduek kota Basrah, nyang meulinggai nyoe salah sidroe daripada waliullah." "Abu, pakon neupeugah waliullah, iji 24 jeuem dalam keuadaan mabök, uroe malam mabök, haseb uroe tamah malam mabök, 24 jeuem dalam keuadaan mabök, kiban cara neujak peugah peumuda nyoe peugah waliullah?" Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Wahai peunduduek kota Basrah, jinoe meunoe, bék tameudawa-dawi, tahôi peurumoh gobnyan." Maka hôilah peurumoh ureuëng nyang ka meulinggai nyan, "Wahai ureuëng inong hai, keunoe ilée." Geujaklah ureuëng inong nyan geutanyong, "Nyoe tajaweueb lagée beujujur, nyang meulinggai nyoe, nyoe suami gata?" Geuseuôt ureuëng inong nyan, "Abu, nyang meulinggai nyoe lakoe lôn." "Aci neuceurita bak kamoe peue treuk buet suami gata masa udeb." Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Abu, lakoe lôn buet watée uroe, buet watée malam mabök, 24 jeuem dalam keuadaan mabök. Cuman, di keutika suami lôn sadar daripada mabök, watée suboh lagée geujak u meuseujid geujak seumayang beurjamaah." Geukheun lom lé ureuëng tuha nyan bak ureuëng inong nyan, "Hai ureuëng inong hai, aci taingat-ingat mungken na amalan laén nyang neupeubuet oleh suami gata." Geuseuôt lom ureuëng inong nyan kali nyang keudua, "Abu, nyoe lakoe lôn gobnyan 24 jeuem dalam keuadaan mabök. Keumudian di keutika suami lôn sadar daripada mabök, geubeudoá bak Allah. Watée maté singoh beutamong syeuruga, watée maté geusingoh beujiôh daripada apui neuraka." Han imat lom jawaban daripada ureuëng inong teuseubut. Geutanyong lom bak kali nyang keulhée, "Wahai ureuëng inong hai, aci na ceurita bak kamoe, peue treuk buet nyang neupeubuet oleh suami gata, sehingga di sisi Allah suami gata waliullah?" Neuseuôt ureuëng inong nyan, "Abu, meunoe Abu, memang suami lôn uroe malam gobnyan mabök. Tapi di keutika suami lôn puléh daripada mabök, neucok péng neujak u pasai neujak bloe ala kadar makanan dan minuman. Keumudian neucok makanan nyan neupuwoe u rumoh, lheueh neuatô di ateueh méja, neubeudôh lakoe lôn neujak seutôt pat-pat teuh na aneuëk yatim. Neupeusapat ubena aneuëk yatim, neupuwoe keunoe u rumoh untuk neupajoh makanan nyang ka lheueh geuseudiakan." Neuseuôt lé ureuëng tuha nyan, "Wahai peunduduek kota Basrah, ureuëng nyang ka meulinggai nyoe, peumuda nyang ka meulinggai dalam keuadaan mabök nyoe, jeuet keu waliullah gara-gara neupeumulia aneuëk yatim, juga Allah Taala neupeumaté gobnyan dalam keuadaan husnul khatimah." Maka mak meutuwah, aneuëk yatim mak beuneugaséh, aneuëk yatim beuneusayang, aneuëk yatim beuneutimpa. Nyang peureulée peugah keu nyan mi putra, breuh mak asal mulanya neupeujeuet di Allah bak nur baginda Nabi Muhammad. Maka jih mi watée keuneuk tagun bu mak, beu le meuseulaweuet. Beu le meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Hana meucéh tagun bu. Teungoh-teungoh mayôn-ayôn aneuk miet. Leubeh-leubeh lom bideueng ka tuha ka korban mi. Na sadar ka korban? Ngon soe korban? Ngon cucoe. Watée ubeuet mak tajaga mak. Watée rayeuk bacut tapeukawen mak. Lheueh tapeukawen mak ina aneuk miet, bana aneuk miet hôi jok cucoe. Bak mami. Mak di hôi jak, jak ngajar. Pat ngajar? Bak TK. Peubuet bak TK, jaya raek aneuk gob. Aneuk roe ka na mak nyang rhah. Walaupun demikian, di tanyoe mi ka tuha, ka korban i rumoh, taduek-duek i rumoh, peugöt ayôn dua boh. Ayôn tuco saboh, ayôn paknek saboh. Nyan cok tuco di layôn. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nabi Muhammad geunaséh Allah, gobnyan lahé sa keuneuk u donya. Meukawa cit nyan lam apo apa, si jahiliyah nyang meukuasa. Tuco teungeut jaga paknek. Geukheun lé paknek, "Oh, teuma, na lôn ayah pu, ta ayôn lôn siat." Ayôn ju, "La ilaha illallah, boh até ma beumeutuwah. La ilaha illallah, adék bayek ma rayeuk bagah." Pu bayek lom karuek. Dudoe geukheun lé paknek, "Alah hai mak, bék nyan takheun-takheun, lagu-lagu teungeut saboh, tarék lagu teungeut." Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh rasa menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Ban tathèe sigoe paknek u luwa ka tanyoe lam ayôn. Nyang peureulèe peugah meuseulaweuet. Mi, na peureulèe mak udép seunang. Na peureulèe udép beukaya. Na peureulèe udép beubahgia mak. Solusi jih meuseulaweuet keu Nabi Muhammad beu le. Rasulullah neupeugah, "من عسرت عليه حاجة فليكثر بالصلاة علي، فإنها تكشف الغموم والكرب وتكثر الأرزاق وتقضي الحوائج." Sibeurangkasoe nyang udép jih susah meuteng paneng, putra nyang diinginkan trép that neupeuwujud lé Allah, putra nyang geutanyoe-tanyoe harapkan trép that trok ata nyan. Solusi jih neupeugah oleh Baginda Rasulullah, "فليكثر بالصلاة علي," maka beu le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Deungon beureukat seulaweuet keu Nabi mak ureuëng syiek lôn ban bandum, Allah Taala akan neupeugadôh susah nyang na bak geutanyoe. Allah akan neupeugadôh geulisah nyang na bak geutanyoe. Pula deungon beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad, Allah akan neupeumudah rezeki geutanyoe. Deungon beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad juga Allah akan geujok putra nyang geutanyoe ingin. Maka jih abu-abu tanyoe ureuëng mita rezeki, abu. Nyan watèe beudôh keuneuk mita rezeki, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Insya Allah, putra nyang geutanyoe inginkan, Allah Taala neupeutrok. Mi, iron bak duek nyoe putra hawa na. Pajero. Pajero hawa geuh. Sabab uroe nyoe kamoe eu watèe ta-eu bak TikTok, "Ya Allah, Pajero, ya Allah, Pajero, ya Allah." Laén kon nyan model lagu, "Lakoe, ya Allah, lakoe, ya Allah." Watèe ta-eu nyang lakèe lakoe, pi ureuëng kana lakoe. Iron bèk Pajero lakèe mak, "Ya Allah, bri udép seunang." Salah saboh mi meudoa bèk bak TikTok. Kiban cit, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala." Insya Allah mak neupeutrok. Lam siuroe bèk lé neubaca mi, lheueh neuseumayang mak 10 goe mantong. Limong boh watèe seumayang, 50 goe. Insya Allah, putra nyang geutanyoe harapkan Allah Taala akan neubri keupada geutanyoe. Meuseu tanyoe uroe nyoe hawa teuudép beuseunang lagèe gob, udép beumudah lagèe gob. Solusi jih neupeugah oleh Baginda Rasulullah, "Falyaktsir bis salati alayya," maka hendaklah peulé seulaweuet keupada Baginda Nabi Muhammad. Maka jih mi baca seulaweuet beulé. Na peukat mi? Coba teuka sapo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Meunan cit tanyoe adék-adék lôn nyang dara-dara, nyoe ka na aneuk miet. Ka na. Sabab meunoe Teungku, nyoe jameun nyoe jameun TikTok mandum. Serba canggih Teungku. Inoe bèk lé mi, hinoe ayôn dot-dot po ayôn keudroe. Ayôn keudroe. Nyang beutôi neupeugah. Kon hanjeuet peugöt ayôn dot-dot jeuet. Ayôn listrik mi, aneuk miet mak leubeh göt ayôn keudroe teuh. Geutimbangkan keu geudot-dot. Pakon meunan, Teungku? Meunyoe aneuk miet tapeuéh lam ayôn listrik, sidroe layôn meunoe-meunoe jih. Maka jih watée idong upacara bak rumoh sikula meunoe-meunoe. Ya, Teungku. Jeuet keu peulisi meunoe. Ikon tupat idong jikon. Pakon meunggok-nggok rakyat. Rupa jih pat faktor. Aneuk miet meunyoe tapeuéh layôn tayôn keudroe neukalon keunoe mak. Dang-dang teungeut aneuk manyak nyan, mata aneuk ho, ateueh mata mak, mata mak ateueh mata aneuk. Deungon saling pandang memandang, maka timohlah rasa kasih sayang. Ban ditimoh rasa kasih sayang, maka timbullah rasa cin. Maka jih malam nyoe bèk that neukalon keunoe. Ku takot enteuk. Woe-woe neuh. I teungoh malam, poh 2 malam neucukéh yah aneuk miet. Ayah. Peue? Ayah, peue? Lakèe. Kon. Mampu ti. Ayah, hai peue ka peugah ju, kuthop lam mon ngon deuk. Kon, ayah. Peue sit deuk keuh? Kon. Kapet ju, hai tem teungeut, ayah. Pakon meunan? Watèe lôn pet ayah kon, geuseuôt lakoe. Watèe lôn pet ayah kon. Watèe lôn pet ayah kon, ka peugah ju. Teubayang-bayang keusenyuman teungku jih. Watèe lôn eu ateueh muka droeneuh ayah peureuseh lagèe aneuk kiroe gilhèe meutoe giléng. Nyang meuramah dong. Nyang peureulèe peugah beu le meuseulaweuet keu Nabi. Hana meucéh watèe tagun-tagun bu mak meutuwah. Siuroe-uroe, sirata rurôm bro. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mangat kan? Meunyoe malam nyoe lôn meusuami droe na seunang até neuh. Meunyoe seunang ureueng agam jih ho neumé. Meunyoe seumén seunang neukeunoe man jih ho neumé, teuma pasal lampu. Nyang peureulèe mak meutuwah, walaupun jameun ka canggih, ho ka adék lôn nyang bang nyang singoh-singoh keuneuk jeuet keu dara barô aneuk meutuwah. Watèe na aneuk miet bèk ngon TikTok ku. Nyoe tanyoe kon kacok aneuk miet, eh ju, eh ju. Batat ulôn lagèe akai yah keuh. Alah, bah na seuôt, meunyoe batat yah lôn, peue keumeunugoi nanggroe neuh. Cok aneuk ti layôn, eh, ju. Aduh bang jago, go, go, aduh bang jago, aduh bang jago, aduh bang jago. Laén model lom, cukôp bagi dua, cukôp bagi dua, cukôp bagi dua, cukôp bagi dua. Tapi insya Allah, insya Allah mak meutuwah, insya Allah meunyoe hinoe hana ka nyoe mi. Mi, watèe teupeuratéb aneuk miet mak bèk tamah-tamah ata laén mi. Lagèe biasa jih mantong. La ilaha illallah, kalimah thaibah keu ubat haté. Seubut beuleuh-leuh hai neuk kalimah nyan, seulamat iman watèe tamaté. Tapuja keu Po teu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Dalam udép hai neuk beuna sabe, la ilaha illallah. Bèk tamah-tamah ata laén. Itu nyang batat eu aneuk teu, eh, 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 ju. La ilaha cok mi ong. Ha illallah, la ilaha, he burung, hai, he burung, hai. Ha illallah, la ilaha cok hantu, ha illallah. Patah meutuléh la ilaha cok mi ong ha illallah. Ina, ina. Nah, kaya kata na aku, kata aku, bak ureueng inong. Ladôm abu gara-gara peurumoh tanyoe, ayo, tanyoe ureueng agam korban ku. Meuhi kèe minoe peungalaman. Peungalaman ku. Nyang geuwoe lakoe poh 11 uroe, bak ta-eu jeuem ka poh 11, ya Allah, ka poh 11 goe siat teuk geuwoe yah aneuk miet geuwoe, ék u bu ngon lam masa. Ka ék ju, ka ék ju, ma ék geuwoe yah ka teuk abéh kèe. Meunyoe yah kah kèe silangkoe seumoe sibasoe ka ék ju. Geuwoe yah aneuk miet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Pakon? Tiga mai tem ék. Manggil baca nak, neupeuyö di ayah. Geuyue peuyö bak lakoe geuh. Geutanyong lakoe, "Kiban lôn peuyö?" Peugah lagèe bui. Geutamong lakoe dalam, geulôb lé jakrong warna mirah. Geuteubiet, "Allah, hai ayah, bui ka warna mirah, warna itam." Geugisa lom, geutamong u dalam, geucok rok peurumoh warna itam. Geudong rot binéh ayôn. Geukheun lakoe, "Kiban kupeugöt lom?" Neumeusu ayah. Geukheun lé lakoe, "Hai, hei bui, hai, hei bui, ka ék ju, hei ka bui. Hei bui, hai, hei bui." Geukheun, "Na ayah, ayah, hai, tiga teuk ayah." Teuingat aneuk miet lam ayôn. Deh, bui. Nyoe, neuk bui. Eu teuma mak bui. Batok panek likot moh deh. Ku, ku, bui tuha. Alia, bui tugot. Nyang peureulée peugah, beuleu meuseulaweuet keu na, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Maka mak breuh nyang geutanyoe pajoh ataupun padé, Allah neupeujeuet bak nur baginda Nabi Muhammad. Di keutika nur baginda Nabi Muhammad mak watée neukalon droeneuh lagak that-that neupeujeuet di Allah, maka beudôh nur Nabi sujud di hadapan Allah limong goe sujud mak meutuwah. Deungon sabab nur Nabi Muhammad neusujud di hadapan Allah limong goe sujud, Allah Taala neupeuwajéb ibadah seumbahyang bak Nabi Muhammad siuroe simalam limong boh watée, pula Allah Taala neupeuwajéb seumbahyang bak tanyoe umat Muhammad siuroe simalam limong boh. Adék-adék, neuk, na seumayang, neuk? Na seumayang. Ayah na geuseumayang. Mamak na geuseumayang. Mak ngon ayah geuseumayang sigoe-goe peue sabe-sabe. Meunyoe sabe-sabe pajan geutoe ék, pajan geutoe ié. Hai meunyoe 24 jeuem bak musala, pajan teutoe ék. Neuk na seumayang, neuk? Rukon seumayang padum, neuk? Limong. Lhée, nyang keu-12 putra. Meutuwah, meutuwah, meutuwah. Mi, na seumayang, Mi? Nah, beutôi. Mak, itanyoe mak i rumoh beuna seumayang, mak. Aneuk tayue seumayang, lakoe beuna seumayang. Meunyoe tanyoe aneuk mak na seumayang, lakoe na seumayang, insya Allah aneuk ngon meulintée juga akan diseumayang. Maka mi, ureuëng-ureuëng nyang paleng awai beudôh éh watée suboh soe mak, ureuëng inong peue ureuëng agam? Ureuëng inong kan? Ureuëng agam padum geubeudôh? Poh 8. Nyang geukheun poh 8 nyan lakoe gobnyan. Meuhi peungalaman. Walaupun keudeh geubeudôh poh 12 mi, itanyoe ureuëng inong paleng awai beudôh éh watée suboh. Nyan aneuk pugoe mi. Jak bak kama aneuk, "Adék, sayang, beudôh neuk meutuwah." Beudôh. Umu aneuk kana 7 thon mak, teuhadab ayah dan mak wajéb yue aneuk seumbahyang. Bila umu aneuk geutanyoe kana 10 thon hana seumayang, teuhadab mak, teuhadab ayah, wajéb poh aneuk bila aneuk geutanyoe han tem seumbahyang. Aci tunyok jaroe malam nyoe, toh ma toh yah nyang yue aneuk di keutika umu aneuk kana 7 thon untuk seumbahyang, ci tunyok jaroe. Hana mandum, Teungku. Hai meunoe pane mandum meudroe tan seumayang. Wajéb yue mak. 7 thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan, hai bang, hai bang. Beuna tajaga, hai bang, hai bang, beuna tajaga, bék bacut rayeuk taparoh u blang, inong dan agam tayue gulam raga, bék tajok cangkôi seureuta parang, hai bang, hai bang, didikan hana sayang, sayang iéleumé hana. Lom. Tiga beungoh neupreh. Mi, tanyoe ureuëng inong awai beudôh éh watée suboh jak bak kama aneuk. Adék sayang beudôh neuk meutuwah, boh até mak beudôh. Sayang beudôh. Lheueh tapeugoe adék, peugoe abang. Abang beudôh neuk meutuwah seumayang suboh. Lheueh tapeugoe abang, peugoe kak. Kakak beudôh neuk meutuwah seumayang suboh. Lheueh tapeugoe adék, abang, kakak, peugoe yah adék. Neusoe yah adék? Lakoe. Nyan jak bak lakoe gusuk rak telepon, "Sayang beudôh. Sayang boh até ma beudôh neuk. Sayang beudôh." Hai tem, hai tem neugusuk inoe hai neupeutreun bacut teuk. "Sayang beudôh." Lheueh neugusuk-gusuk inoe hai neupeutreun lom. Keupeue neukhém, bro? Hai, bék laén-laén that. Ilong maksud meunoe, geugée lam pusat maksud jih. Keupeue keudeh? Teungku, ilong han kujeuet peugot, Teungku. Lôn kadang kumieh keumatang ubé kutupée. Nyan neucok beujampôh, neucukéh. Tupée. Cukéh. Tupée mama. Beudôh tupée sayang. Aleuh bangkai beudôh yah-yah aneuk miet, itanyoe mak tuan, yah tuan, pintoe kama meulintée tok-tok. Teukeujot. Neukeujot. Han keujot. Pakon? Malée. Neutok-tok anggu. Bék malée-malée, dak meulagée hi meulintée ho malée neuh. Nyoe meulintée peuté awak weng cit peuté malam. Neujak bak pintoe kama meulintèe. Taleb! Beudôh, Leb! Ibeudôh Taleb, itém bak peurumoh, tho thui luwa. Mak lôn. Kok gawat goe mak kah? Meunyoe mak lôn abang bèk neutanyong, jangankan droe yah-yah lôn lam kulah keuculok. Sabab meunoe Abu Haji neukalon akai meulintèe lagu, lôn jok ureueng jeuet keu meulintèe lagu. Nyan meunyoe na meulintèe ban-ban kawen, oh, po lôn teuh. Ban-ban kawen ku. Nyan bajèe teuluk peulanga. Ija krông, cap mangga ku. Nyan meunyoe uroe Jumat, awai u seumeujid ku, ban-ban kawen. U meulasah awai ku, poh 6 seupôt ka trok meulasah, pri droe Teungku Imum, Teungku Imum. Teungku Imum. Teungku Imum. Ironi Teungku Imum. Geutanyong lé Teungku Imum, ironi dah, lakoe Rini. Bu? Ka Rini nom tu. Lakoe Rini, geutanyong lé Teungku Imum, Rini dah, aneuk Kak Syah. Kak Syah dah, peurumoh Bang Lah. Geukalon lé Teungku Imum, oma sang nyoe Teungku Linto, ban-ban woe dayah, Taufik kai woe dayah, bèk cécong. Ipeumai combo. Memang meunang awak kèe. Bèk cécong. Watèe geukalon lé Teungku Imum, oma nyoe sang nyoe awak woe dayah, bak kalon bajèe teuluk peulanga, ija krông cap mangga, geukheun lé Teungku Imum bak Teungku Linto ban-ban kawen. Teungku, na azan Maghrib nyoe seu, ka meuramah. Teuingat lé Linto, ya Allah, ka meuramah kèe malam nyoe, seumeu udép hantom kuazan. Nyang na seumeu udép kuteukeubi uroe raya sagai. Kiban cara han taazan, malèe teungoh mak tuan ban-ban kawen. Meunyoe taazan hana teupeukheun, alah daripada hana mupu, takheun ju barangkapeue. Idong ju Teungku Linto ban kawen, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tarik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Kai teukeubie jih. Geudeungoe lé Teungku Imum bak kulah jih. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Na bileue lam WC beutôi èk. Èk-èk han geureupok rhah geucok ie saboh cindue geuh teuwé pulang meulasah. Allah hai bangai kuyue azan pakon ka takeubi. Hantom Teungku. Maka jih nyang peureulèe peugah keu nyan mak meutuwah. Asal mula sujud di hadapan Allah limong goe sujud, itulah bak nur baginda Nabi Muhammad. Maka jih mak meutuwah ureueng chik lôn aneuk yue seumayang mak. Aneuk yue seumayang nyang ka rayeuk yue aneuk seumayang. Itanyoe biasa meunoe Abu, ka jeuet keu tabiat Abu. Watèe ubé-bé noe tabi bu, tajok sikula, tajok bak beuet. Di keutika aneuk tanyoe uroe nyoe ka rayeuk, ka jeuet keu peumuda, pakon kayée tanyoe ma keu yah tanyoe mak phon, tanyoe yah dan mak pakon kayée keu aneuk. Keu bukti mantong itanyoe mak tanyoe yah uroe nyoe yö keu aneuk mak meutuwah. Aci neukalon uroe nyoe patéh ma patéh yah di keutika aneuk gohlom diwoe poh 2 malam, poh 1 malam. Uroe nyoe peumuda-peumuda tanyoe mak meutuwah, aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe poh 4 malam mantong lam keude kupi. Na geubeudôh mak geujak ka seutôt. Hana Teungku. Itanyoe nyang na taseutôt gadôh kaméng Teungku. Ya. Tapeurasa kaméng 10. Poh 6 seupôt, kaméng meutuwah nyan lapan iwoe. Beudôh tanyoe po kaméng, jak seutôt ho ka kaméng dua boh teuk. Kaméng tanyoe poh 4 malam gohlom diwoe, poh 2 malam gohlom diwoe, pakon itanyoe mak tanyoe yah tapeuklok-klok droe. Soe meuhai aneuk geutanyoe ngon yum kaméng. Soe meuhai aneuk ngon yum kaméng? Hah? Han geupatéh Teungku. Meuhai kaméng Teungku. Tanyoe peugah lom aneuk kèe. Prok-prok jada 12 Teungku. Watèe na aneuk 12 bangga Teungku. 12 boh. Kon lagèe wakah peuet jih. Watèe taeu gobnyan 12 boh, pancuri dua boh. Awak cucu péng gampông peuet. Nyan Teungku, awak pajoh-pajoh tameh meulasah lapan. Ata-ata aneuk yatim lam pruet Teungku. Nyan péng-péng jalan meugeubeh gampông lam pruet nyan, maka jipruet bèrèh até jak Teungku. Poh raya pruet mak ata seumeujid lam pruet Teungku. Ya. Keupeue malam nyoe leubeh gèt dit macam keubut. Neukalon lagèe bunoe mi meutuwah galak lagèe deh. Nyoe mi bèk malam nyoe tok mak meutuwah. Artinya, Kiban watée ubeuet nak jok bak beuet mak neujak didik sehingga meurumpok juara, beusampoe rayeuk neudidik aneuëk nyoe hai mak meutuwah, beujeuet keu generasi nyang peubangga geutanyoe donya dan akhirat. Maka mak lôn mohon mak meutuwah, tanyoe i rumoh, tanyoe mak beuna ibadah, tanyoe ayah beuna ibadah, insya Allah aneuëk nyoe juga akan diibadah. Maka mak, tujuan nyang pertama geutanyoe peugét khanduri maulid untuk mewujudkan rasa syukur kepada Allah. Nyang kedua, hah? Ho kajak? Buat piléh boh sidom keudeh. Kudu peubeuet mak keu malam nyoe. Nyang kedua, tujuan peugét khanduri maulid untuk membuktikan rasa cinta terhadap baginda Nabi Muhammad. Mi, man ahabba syai'an katsura min dzikrih. Sibarang kasoe nyang cinta kepada sesuatu, maka dia selalu mengingat-ingat dan menyebut-nyebut sesuatu. Pakon tapeugét khanduri maulid? Karena cinta terhadap baginda Rasulullah. Makanya malam nyoe singoh beungoh tapeugét khanduri maulid untuk membuktikan rasa cinta terhadap baginda Rasulullah. Yang keselanjutnya, tujuan peugét khanduri maulid mak meutuwah untuk mengenal silsilah baginda Nabi Muhammad, juga untuk mengenang kembali peristiwa di ketika Nabi Muhammad lahé keunoe u donya. Ai, na kajak beuet? Pat. Keupeue ka u langét? Pat jak beuet neuk? Hinoe. Hinoe. Ah. Ayah Nabi soe nan neuk? Ayah Nabi soe nan, adik-adik? Ayah Nabi soe nan, dek? Abdul, ibunda Nabi, Abdullah soe po aneuk? Aneuk Abdul Muttalib soe po aneuk? Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul, ha, im kah bak mak keu jinoe. Mi, tanyoe tapeugét khanduri maulid nyang Nabi soe po, Nabi aneuk peue Nabi tanyoe? Ah, Nabi tanyoe, ayah Nabi soe nan? Abdullah. Mak Nabi soe nan? Soe kheun Kak Cah? Ami. Sabab tanyoe meunoe teungku, ureueng Aceh peumeurôh-rôh teungku. Nyan asai ka buet meurôh-rôh ka galak teuh. Meurôh bacut tanyoe teungku. Aci teukalon meurôh tanyoe ureueng Aceh mak neukalon keunoe, ben eu kuweh jih, meurumpok sinteuk. Neukeureuléng keunan nyan, teuseurah keunoe, "Ya Allah, beuimé keunoe, beuimé keunoe, beuimé, beuimé, beuimé keunoe." Keunoe neu-eu, neu-eu keudeh. Lalong ngon kuweh. Keunoe neu-eu. I kuweh meutuwah nyan ilong ka bunoe ka lôn duek hana ibeuet-beuet teungku. Ka bunoe ka lôn preh hana ibeuet-beuet. Watèe ka duek lôn keunoe ka ibeuet, até tatreun tu ka soe pingan. Tapi bi laén tu, insya Allah, insya Allah bi. Hai, kon nyan peureulèe peugah. Ayah Nabi Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttal, Aminah, Aminah ibunda na. Aminah soe po aneuk? Aminah binti, padum bak ujong tu, Wahab. Ilahab mu. Sabab tanyoe meunoe teungku, ureueng Aceh hi-hi meurôh bacut teungku. Aci neukalon mak sang-sang ôk lông meurôh ureueng Aceh mi. Itanyoe lahé aneuk taagam, taboh teunan aneuk Ibrahim watèe rayeuk sai hôi. Bram brum. Lahé saboh teuk agam lom, taboh nan Ismail. Watèe rayeuk hôi Imae. Jeuet keu Pak Wa, Pak E. Jeuet keu Nek, Nek E. Ibeudôh cuco layon ipeugah keu lagu, eh, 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 eh. Aku, ureueng Aceh. Alian saboh teuk lahé aneuk tinong, taboh nan Siti Fatimah. Tacok sinyak Siti Fatimah, tajok bak rumoh sikula, trok bak rumoh sikula, itanyong deungon adék soe nan, ijaweueb lé aneuk geutanyoe, "Nan lôn Siti Fatimah." Iseuôt ngon jih, "Fatimah cret." Nangko. Ladôm cit peugah keu lagu tu, "Fatimah pati kunyén, ôn siôn tumpang langét, walinto thok-thok pintoe, nyak mah e geudhén-geudhén." Nangko. Kon nyan nyang peureulèe peugah. Ayah Nabi nan gobnyan Abdullah, ibunda Nabi Ami. Dari perjalanan Abdullah, ayahanda baginda Rasulullah, dengan Siti Aminah, ibundanya baginda Nabi Muhammad, hinan kon mak meuruah jeuet keu suri tauladan bagi geutanyoe umat Muhammad. Mi, na peureulèe aneuk beusaleh.